Atau Balram itu. Itu nama diberikan oleh guru yang melahirkan icang secara pengetahuan rohani. Di ijazah lan KTP icangé, tetap ja masih icang madan I Ketut Sangut Anjasmara, Man. Balram itu kan hanya sekedar adan anu to, Man, anu apa adan to? Engkén mendik pencang orang to, Man. Adan anu, adan sekedar iseng-isengan lah, Man. Tapi nyatané icang kan sing pedih, Nyoman, orang ngat-ngat ngut-ngut nyerit icang. Icang kan biasa-biasa gén. Cai termasuk jelema lengeh masih né, Ngut. Kemudian cai ngaba adan Ini pesan Nyoman, suba pragat gaé nang pekak. Waduh, ampura Kak Dalang. Asané bisa-bisa matipat lantang acara macaruné, Kak. Maksud mané? Bantal. Loh, jadi bisa cepat berubah batal, Man? Kan persiapan saranané suba pada lengkap. Memangnya ada masalah apa, Man? Anu, né I Ketut Ram teka ngemaang renungan suci. Oh, da nak Ketut Ram ora, Man. Sing ja Ketut Pintu dadiné adan icangé. Béh, bin pelih. Né suba cai demen cara teroris, nglemah maganti adan, ngaé timpal suka-suka majeriten duén. Yan jeriten waké cai Ketut Bal, bin nyanggaten pelih. Orang suba adan icangé Ketut Balram, Man. Balram, Baal Bal, Raam Ram, Balram. Ngerti, Man? Ah, to suba, Kak, né I Ketut Balram ngemaang ceramah bahwa macaru nganggo binatang ento koné termasuk kekerasan atau imsa karma, Kak. Nyoman é, Blong, kéné suba Nyoman demen maagama tanpa dasar. Bedik duén ada nak ngertak Nyoman, jeg nadak suba jantung Nyomané rugtug ngejer bebuyutan. Tur lengeh cara lindung uyahan. Cara siaran TV keplak-keplak, buin kéné, buin kéto. Tanpa dasar kéngkén maksud pekak dalangané? Man, dasar anak maagama ento, keyakinan utawi kepercayaan benané harus apang kuat lan mantap. Keyakinan dan kepercayaan itu dalam bahasa Sanskertané raosanga madan serada. Apa, Kak? Serada. Seradan benya maagama né suba harus kuatan san dalam ati. Apang tusing iraga maagama cara kerupuk. Engkén? Énggal masuk angin. Anak maagama menemukan kebahagiaan dalam hidup. Né Nyoman malah peteng tur uyang-uyangan ulian agama. Anak ané modél-modél kéné suba, Man, biasané cara kutu loncat maagama. Kutu loncat engkén maksud Kak to? Buin pindah mai, buin pindah kema. Paling tujuh keliling jungklang-jungkling. Ulian dot idupné aluh-aluh. Tur bos ambisi makita nepukin Tuhan. Sing ada langit éndép, Man, makejang langité tegeh. Ah, nénén malu, Kak. Kak Dalang nyinggung icang né. Pekak sing ada nyinggung nyén, Tut. Pekak nutur né Blong apang tusing bingung ia maagama. Apa buin gumi cara jani, Man, waspada benya. Anak makejang jani layak dijual. Kayang keyakinan, kayang agama pun jani laris dijual. Ujung-ujungné bakal anggoné jalan ngalih pipis, tur apang liu ngelah pengikut. Tur jelék lantas nasib Nyomané, Nyoman malah seret-seret aja ikut berpolitik. Adané duén suba Nyoman dadi pengikut, Nyoman jeg pragat bakal anggon ikut. Awak dadi ikut pasti ngoyong di pantat. Jeg sinah suba iraga bakal pragat dadi tegakan, sakit terimpit ulian matepes. Tur Nyoman maan bagian entut tai dan enceh. Men ané dadi kepala? Jeg sinah suba motah ngamah, mapanganggo bunga, mobil mewah, rumahnya pun makejang mewah. Oh, nyak asal to, Kak. Makané pepradé ada bena sing paham, tur tondén ngerti tekén agaman iragané. Énggalan takon tekén anakané tatas, utawi selehang malu, telusurin malu. Kadén ada mungguh di menawa Darma Sastrané, Man. Engkén to, Kak? Idaning Darma Pramana Nyaha, Weda Kila Darma Mulam, Semerti Cila Ca Tatwa Idam, Acaras Caiwa Sadunam, Atmanastutir Ewaca. Artiné, Kak, malah malik peteng ulian pengeng waké ningehang. Seluruh pustaka suci Weda adalah sumber pertama dari Dharma. Kemudian adat istiadat, lalu tingkah laku yang terpuji dari orang budiman yang mendalami pustaka suci. Juga tata cara perikehidupan orang suci dan akhirnya kepuasan diri pribadi. Iraga magama to, Man, dadi sing ulian pragat jeg demen-demen ati, Man. Kéné iraga demen, kéto iraga praktékang. Atmanastuti ento atau kepuasan diri ento dong penting. Sakéwala apang madasar masih ban sastra utawi kitab suci. Ada landasan iané apa tusing? Beneh, kan saja kéto cara satuan ica, Kak. Wiréh ané idup di gumi né, kenyataanné makejang ingin dan punya hak untuk hidup. Kemudian iraga justru memaksa melepas nyawa makhluk lain. Membunuh ento kan jelas kekerasan to, Kak. Kekerasan ento jeg pasti menghancurkan. Kan sastrané ada. Ahimsa paro dharma, Kak. Tidak membunuh dan menyakiti adalah dharma yang tertinggi. Kadén kéto. Oh, saja to, Kak. Apang tusing sia-sia nyen waké macaru. Cara sesenggaké dagdag telah, abian benyah, bangkung bangka kucit mati. Pipis liu telah, lén iraga bintit tuyuh, sakéwala akhirné sing ada manfaat apa. Yan saja kéto, apakah leluhur iraga uli malu mayadnya sing madasar ban kitab suci Weda, Kak? Wiréh di kitab suci Bhagawad Gita né, sing ada koné menyebut nganggon daging, apa duén sarana tungut, Balram? Anu, Man, patram puspam phalam toyam, artinya daun, bunga, buah, dan air. Oh, kéto suba, Kak. Jeg nganti licin galir bungut sanguté I Balram nyarcayang. Men éngkén to, Kak? Kéné to, Man, kéto masih Ketut. Ané mungguh di Bhagawad Gita to tuwi tuah saja kéto, Man. Ya, saja, Kak. Saja? Né kan saja, Man. Nyoman sing demen ngugu, tur selalu ragu tekén munyin icangé. Né tolih kuncin icang, Man, suba nglénténg tuun jani né. Artinya sinyal icang sangat kuat, Man. Makanya kitab suci Weda ento suba ngrangsuk di awak icangé. Ah, cai jelema merekat tur bogbog. Dadi ban ulian modal kuncir ento, cai bakal ngalih Widi. Hah? Yan anyama modal kuncir duén, bakal ngalalu ngalih swargan. Berarti siap manuké ané saneh, si uli mara lekad suba maan jatah swargan, ulian di teras misi kuncir. Ada suba benya saling walék kéto sing ada gunané, Man. Jeg depang duén suba I Ketut Balram mapenampilan kéto. Mungkin dengan berpenampilan kéto, ia merasa puas, merasa menemukan jati dirinya. Jani kan liu anak mengejar mode. Mungkin ia merasa keren tur ganteng dengan gaya rambut seperti itu, Man. Oh, dingeh anak munyin pekak dalang, Man. Da jeg sirik duén benya. Tapi ingetang, yang namanya manusia pasti ngelah rasa jenuh tur bisa bosen. Mani yan suba Ketut Balram suba bosen, dong gundul ia lantas. Jani ia sedang demen tur sedang euforiané. Jeg Betara Yama Dipati tundén ngetep, jeg pasti sing gugu. Oh, men yan saja cara satuan I Balram kéto, berarti kan saja iraga kéto masih leluhur iragané, jeg keliru uli malu mayadnya, Kak. Wiréh di sastra Bhagawad Gita sing ada koné nyebut nganggon binatang. Ngudiang keliru raos Nyoman. Sarana bantené anggon mayadnya kapining semeton Hindu di Bali, Man. Anak madasar ban sastra kitab Bhagawad Gita masih, Man. Maksudné? Sarana banten ento, dasar bahanné makejang malakar daun, bunga, buah, dan air, Man. Sakéwala di dalam iraga mempersembahkan, selain didasarkan rasa bakti, juga diserta rasa indah, rasa seni sebagai orang Bali. Makanya bahan-bahan banten diberi sentuhan estetika. Sehingga banyak lantas iraga temui bentuk dan jenis banten ané ada di Bali sesuai dengan fungsi dan tujuannya. Dan ingat, Engkén, persembahan itu tidak saja suci, Man, tetapi juga dibuat supaya indah dan menarik. Makanya anak Hindu di Bali sing ja don tok utuh aturanga. Busung, selepahan, ental tur don-don ané lén ento, ané pinaka bahan upakara ento, dibuat dan dibentuk sedemikian rupa, diberi sentuhan seni apang nyak menarik, apang nyak indah. Apang nyak lantas metu rasa seneng, rasa gembira, rasa bahagia. Wah, yan unduk ento waké dong suba ngerti, Kak. Karena anak Bali to nak mula jeg seni-seni, tur jeg kreatif san, dunia sudah mengaku itu. Men yan urusan banten ané misi daging binatang ento éngkén to. Dija bakat sing keliru ento, karena tusing sesuai sastra. Yén bakal nglaosin keliru, pekak ampura san nyén, éblong kéto masih Balram. Soalné pekak sing bani nyén, mara maan mamaca kitab Bhagawad Gita duén, jeg suba mrekak lantas bani melihang, makejang pelaksanaan yadnya di Bali, ampura san nyén kak, kak sing bani. Apang tusing cara sesengaké. Éngkén. Mara tahu tentang setetes air laut, sudah berani lantas menyimpulkan sudah mengetahui semua tentang kebenaran laut. Nénén, dadi kéto, Kak. Kitab suci Bhagawad Gita to kan kitab suci agama Hindu, Kak. Munyin kéto to dong beneh to, suba ya beneh. Sakéwala ané tawang pekak, ané termasuk kitab suci Wéda ento, tusing ja satu buku utawi satu kitab, tusing ja Bhagawad Gita duén, Tut. Nanging ratusan bahkan ribuan kitab suci. Apang liu kéto, Kak? Liu, Man. Sakéwala dari sekian kitab suci Wéda ento bisa digolongkan menjadi beberapa bagian. Ada ané tergolong kitab Sruti, ada ané tergolong kitab Smrti. Ané tergolong kitab Sruti to, Kak? Kitab Sruti ento wahyu yang diturunkan antuk Ida Sang Hyang Widi dan didengar langsung oleh para maharsi. To ada pat-pat kitab suci ané tergolong Sruti. Men? Rig Weda Samhita, Sama Weda Samhita, Yajur Weda Samhita, lan Atharwa Weda Samhita. Samhita to, Kak? Samhita to maarti impunan atau kumpulan. Men ané tergolong Smrti apa, Kak? Kitab Smrti ento kitab disusun kembali berdasarkan ingatan maharsi. Sakéwala ingetang, kitab Smrti ené isinya masih bersumber atau beracuan dari kitab Weda Sruti. Sehingga isinya tidak bertentangan dengan Weda Sruti, ané pinaka Weda pokok. Terus, kemudian Weda Smrti digolongkan menjadi dua. Apa buin to, Kak? Wedangga lan Upaweda. Wedangga to liu pro pembagiané, Man. Ada siksa, ada ané madan wiyakarana, ada canda, ada nirukta, jyotisa, ada masih madan kalpa. Méh. Men Upaweda, é? Ané tergolong kitab suci Upaweda, ada Itihasa ditu, ada Purana, ada Arthasastra, Ayurweda, ada Gandharwa Weda. Men kitab suci Bhagawad Gita ento, ané teleban icang ento, dija ngoyong, Kak? Aduh, dadi belog kéto petakon cainé. Sing jeg rugi dadin kuncir cainé nglénténg duri. Maksud Nyomané? Tukadén cai nyimpen di tas cainé to. Wiréh guru pembimbing cainé nundén cai dadi sales buku. Kemudian cai paling malah pekak dalang boya takon cai. Sing, maksud icang, Man, yan di pembagian Wedan ento dija tongosné. Dadi lén-lén angko dijek di tas raosan, Man. Kéné, Tut. Kitab suci Bhagawad Gita ento termasuk kitab Smrti bagian Upaweda. To ada di bagian Itihasa. Ma Itihasa to, Kak? Epos atau cerita kepahlawanan. Ento ada dadua epos besar ané terkenal. Apa to, Kak? Ramayana ané terdiri dari tujuh kanda utawi sapta kanda, lan Mahabharata ento terdiri dari 18 parwa. Tur di antara parwa-parwané, Tut, Men, khusus di bagian Bisma Parwa ada muncul kitab Bhagawad Gita yang amat masyhur. Oh, kéto maksud petakon cai to, Man. Kitab suci Bhagawad Gita, Tut, isinya adalah wejangan Sri Kresna kepada Arjuna tentang filsafat hidup yang amat tinggi. Apang bena tatas, Bisma Parwa ento mengisahkan perang, di mana Resi Bisma sebagai pemimpin pasukan perang Kurawa menghadapi pasukan Pandawa. Pada saat itu Arjuna merasa ragu untuk berperang, untuk menghadapi musuhnya, karena musuhnya itu justru keluarga dan kerabatnya sendiri. Maka Sri Krishna yang sebagai kusir kereta Arjuna memberi wejangan kepada Arjuna. Ngujang Sri Krishna ngemang wejangan, Kak? Karena Arjuna tidak mau berperang dan dia rela menyerahkan haknya atas takhta kerajaan kepada sepupunya Kurawa. Agar peperangan itu bisa dihindari dan diakhiri. Karena peperangan yang dikatakan memperjuangkan keadilan, justru malah dia merasa bahwa dia sendiri melukai keadilan. Karena dia berperang akan justru banyak membunuh orang-orang yang tidak berdosa yang ikut terlibat dalam perang besar itu. Termasuk harus membunuh kakek, guru, dan sepupunya sendiri. Dan anehnya, Tut, Men, malah seluruh pasukan perang Sri Krishna yang dari kerajaan Dwarawati justru berjuang di pihak Korawa. Dan itu menjadi musuh Arjuna yang harus dikalahkan dan dibunuh oleh Arjuna dalam peperangan itu. Ini perang apa? Memperjuangkan apa? Kita untuk mendapatkan apa? Itulah yang menjadi kebingungan Arjuna. Dalam kebingungannya itu, kemudian Sri Krishna kemudian memberikan wejangan kepada Arjuna tentang rahasia hidup dan kehidupan. Rahasia tentang hakikat sang diri atau roh yang bersemayam dalam tubuh maya ini. Terus, nah, kemudian mendengar wejang-wejangan Sri Krishna, akhirnya Arjuna bersemangat dan bangkit kembali mengangkat busurnya untuk menghabisi orang-orang yang menjadi musuh dalam perang itu. Kemudian wejangan-wejangan itu dibukukan dalam sebuah kitab disebut Begawan Gita. Jelas bener? Oh, nawang, Man. Wiréh Begawan Gita ento berisi wejangan langsung atau sabda Sri Krishna. Dan Sri Krishna diyakini sebagai awatara Dewa Wisnu, dan Dewa Wisnu itu adalah sinar suci Tuhan. Bahkan ada sebagian umat meyakini Sri Krishna adalah sebagai personal Tuhan atau perwujudan Tuhan itu sendiri yang lahir ke dunia. Maka ada sebagian umat Hindu menyebut Begawan Gita itu sebagai Weda yang kelima atau sering disebut dengan Pancama Weda.